Билюлугун бетюмүгер нигилектер иккердиларгар комплексный спартакиада чарчитнен огунаны тикюре айрудюктер хэннахтык болан астаман на састарнан арахсан оголор ычат бетерэннер нигилек балыктара ден. Барыта 11 хаманда көхтөхтөкөтөн Александра Хабычарова кепсир. Бөтүнгө кендики сылларга огунан ытыы күйүскө сайынна олкурдук манна ого спортивный оскуалатын ок спордугар соготок филиала үлелдир. Онун бөтүңтен бу көрүнгө үгүс чемпион тагыста бел Россия сборуна эгер тие үннүлер. Экетинче уасылат салар бүтүлөбүдин. Секси бүтүнан ынтындар бүтөр шүбага шүбөт ого тогосуруп таранда. Аны таанан уорга, чөрөпчү уорга, якусайгы уорга оголо бүтүнелдер. Ону кутта суфуга. Эки кыз премия Нехелектерикардларгар комплексный спартакиада спорт 11 көрүнгөн хабан сыллата тыңаһыннахтык аһар олкурдук бысырыга сеттели кихилях окчуттар хамандалара элен келин түстө. Бу оксага биһиги тон интереспит келин улаатын эрди ханы бутон якана биһиги сайын айы бебит нехелекпитигер арас күрөктүлөрү табыт окурду күлөкөн баатур денемие сүрдөк активный уаны күстөк олтур бутун турларын окса көрүнгөн эмие көрүн бүхүрдөн келди. Кырагы харак тулур жулур эти курдук сахаларга ордук чугас огунан ыты уапсайынан барын хелекке ажо сайдан эрер. Бөтүн нехелегин баалыга Иван Ипсеев салаятчылах улууска федерация терилден бу көрүңү таргатыйга үлө күйүскө барар. Унан баалыктар түгүмөктөрө көрөтчүлөр болгондолорун ордук тартта. Нехелени хар гайта өтөн баалаа калбак багай ону бу. Именно көрөк тегере Барарджанару уголору эрчидивит. Он тобу кыргыттар бүтүп атабыт. Бары менде аргетигистилер 200 болулар. Күрөк түмүгүнөн бөтүңнөр чагылгайкы ийне хитистилер. Эккиз балагатчылар болулар 200 мээсте кыргыдайдар гатигисте. Мантан салгын хелектер аны волейбол күрөгөр көрсөктөрө. Огунатачыларга уруй! Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, Бүлүү.